Lorong sepi. Menulis itu berada di jalan yang sunyi. Apalagi menulis puisi, bagaikan berjalan di lorong yang sepi. Lorong jalan yang tak banyak dilalui orang, karena jalannya lurus dan buntu tak kemana-mana. Lorong ini semakin sunyi saat malam menjelang. Jika siang saja tak ada suara, apalagi malam yang gelap gulita. Semakin malam, semakin terasa sunyinya. Tak akan ada yang jalan ke lorong ini, kecuali tahu arah dan tujuannya. Lorong sepi ini mengantar jiwa untuk kembali pulang ke rumah. Rumah tersembunyi dari sibuknya dunia. Rumah tempat bersembunyi dan berkarya. Karya hati yang akan menemukan cinta. Cinta yang selama ini dicari. Jika tak ditemukan di luar sana, dia tak ada dalam hati yang tertutupi kotoran. Karena bunga terindah lahir dari taman yang disiram. Bunga yang dirawat penuh dengan rahmat. Hingga lembah senang tinggi. Indah dan ketika cahaya bintang telah menghampiri, lorong ini tak lagi sunyi. Banyak tanaman yang menghampiri, ingin menghiasi indahnya taman surgawi. Taman bunga bagi hati yang bahagia, tersiram energi kasih dan sayang, energi yang meliputi semesta, energi cinta yang tak biasa.